Laithai Ni, May 29. Tuni a ding Late nambat 27, tang 7 pan 14. Topa muang in. Thakhauh inla na lungsim hangsak in. Topa muang in. Late nambat 27, tang 14. Pasian ngakna. Ka neu lai-in lampi gei-a kisuang signboard-te muh nop ka sa hi. Tua cimel namkim tawh a kisuang signboard-te mu cih pen ka manawhna uh Pa Khuan Minthang tungta cihna hi dingin zong ka ngaihsun hi. Tua hang mahin ka van teng tawh ka kithawi sawm leh a dang signboard hong om behbeh in Pa Khuan tun nading sawtpi ngak beh kul na hi mawk hi. A tawpna ah tua signboard-te in ah khualzinte painopna phual tawh kinai ta cih bek hi-in a tai-in gamla lai cih hong gen ahih lam ka nungtel hi. I tungna hia ci-in a dong naupangte mah bangin i tun nading mun ngaklahin i om thei hi. Nuntakna sungah Pasian hong gamtang ding ahih kei leh haksatna sung pan hong honkhia dingin amah i ngakna pen a haksa thu khat zong hi veve hi. David in Late nambat 27 bup ah a gen mah bangin haksatna namkim a nawk hangin a lametna khahsuah lo a, Pasian dawnkik ding na ngak hi. Pasian hong sep ding bangtan vei sawt ding cih bel David in a theih loh hangin Pasian in huh ding cih pen thei hi. A hingte gam sungah Topa hoihna a mu dingin kei ka ki-um hi, na ci ngeungau hi. Gualzawhna i ngahkhak nading hun pen i lamet sangin sawtvei zaw thei ding a, ahi zongin hih kammal tawh tha la ni. Topa muang in. Thakhauh inla na lungsim hangsak in. Topa muang in. Late le a dang Lai Siangtho munte thapiaknate i muan ciangin amah i ngak laitak mahin aman sem ding cih i theihna tungtawnin i lungmuang thei hi. Bang hangin khat veivei Pasian dawnkikna ngah ding hamsa sa thei i hi hiam? Na ngak laitakin bangci dan lametna nei na hi hiam? Kong it Pasian, kong ngak laitak mahin hong gamtang na hi